yang telah mengalihkan tanggung jawab sama ada kepada orang gaji ataupun pihak sekolah ataupun kepada institusi masjid pada pihak lain, seolah-olah memberikan anak-anak ini boleh diswastakan. Setelah saya sebut tajuk pertama sekali, jangan swastakan pendidikan anak-anak. Setiap ibu, setiap ayah mesti mendidik sendiri. Bagi sesiapa yang nak berkahwin, dia sudah mesti ada kepahaman. Dia insya Allah akan diberi zuriat, dan zuriat ini dia sendiri, sepasang suami isteri sendiri akan mendidiknya. Jangan harap orang lain mendidik anak-anak kita. Sebaiknya kita mesti persiapan kita sendiri sudah ada pendidikan. Tak cukup dengan hanya kita masuk kursus kahwin, sanggup dikawin, boleh kahwin, kemudian lebih kuasa tahun dapat anak. Kadang-kadang zaman sains teknologi sekarang ini dia lebih cepat dapat anak. Tak, ini 3 bulan dapat, kami dapat anak. Ini sangat 3 bulan atau 4 bulan. Aku maknanya buat tak tahu. Sepatutnya 9 bulan lah. 9 bulan, 10 hari, 6 bulan ke atas. Allah Ta'ala berfirman, ya liman yasha'u inatha wa ya liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u 'aqima. Tuhan bagi kepada sesiapa yang dia menghendaki anak-anak perempuan, agar semua anak perempuan, sebab orang perempuan lebih ramai daripada orang laki-laki. Tuhan bagi juga anak lelaki, agar Tuhan kembangkan pemberian yang kembang, laki-laki, perempuan, ataupun ada di kalangan kita yang mandul tak dapat anak, nikah 10 tahun, 20 tahun tak dapat anak. Oleh anak nikah muda-muda oleh anak pakai buah jadi. Anak apa ada rezeki di masing-masing. Baik, anak adalah anugerah Allah yang kita mesti didik sehingga menjadi anak yang soleh. Semua orang mengharapkan anaknya anak yang soleh dan soleh. Tetapi anak ini tak akan jadi soleh dan soleh tanpa pendidikan. Ia mesti melalui proses pendidikan. Ini yang kita nak target kita. Dapat anak yang soleh, yang soleh. Tak jadi apa pun apa. Menjadi kita yang soleh, doktor yang soleh, yang solehah, pilot yang soleh, yang solehah. Itulah askar, polis, tak apa. Yang penting soleh dan solehah, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, anak-anak ini masih tahap perkembangan daripada kecil sampai besar, daripada menega dan kemudian ngaku lift teman jalan aksi belah. Ibu bapa sangat berperanan. Peranan paling besar yang mendidik anak-anak ialah ibu bapa atau keluarga. Jadi Allah Ta'ala perintahkan orang beriman selamatkan diri mereka dan ahli keluarga daripada azab api neraka. Surah At-Tahrim ayat yang ke-6. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang beriman, jagalah diri kamu dan keluarga kamu, anak-anak, istri ataupun istri-istri kalau kamu daripada api neraka. Menjaga. Nabi sendiri beri amaran kepada anak dia sendiri. Ya Fatimah, aqtizi nafsaki minan nar. Fa inni lam ughni anki minallahi syai'an. Walaupun Nabi, aku peringatkan kamu, selamatkan diri kamu daripada api neraka. Mana kita peringatkan adanya surga dan neraka kepada anak-anak. Beri didikan memahami konsep kehidupan selepas hari mati bagi kita semula. Anak-anak amanah Allah
perzinaan, pembuangan bayi, hasil perzinaan tadilah, kemudian terlibat dengan dadahnya, alfil, kudanya, macam-macam, kuda, macam-macam penglibatan. Kadang-kadang kita belajar ini sebab kajian tak jaga ayat, ini sebab sekolah tak jaga, atau polis tak jaga, atau undang-undang tidak menjaga. Kemudian dari situ ke sini mungkin tak melepaskan kesilapan diri. Tetapi apa yang kita perlu yakin ialah apa yang disebut ini betul sekali. Nabi sebut ibu bapa yang paling bertanggung jawab, bukan kerajaan, bukan sekolah, cikgu yang. Kalau ibu bapa ini bertanggung jawab sepenuhnya, ibu bapa lah yang paling berkesan membentuk watak dan akhlak karakter anak-anak tadi, bukan orang lain. Sebab masa bersama orang lain tak banyak di sekolah, jam-jam saja. Selebih lagi tak belajar di rumah, ibu tak jawab ibu bapa. Jadi inilah yang disebut. Dan ada yang soal an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah. Si anak dilahirkan dia adalah anak bersih, anak semua agama Islam, termasuk anak orang kafir sekali. Kau Islam apa lagi? Anak orang yang bukan Islam, ayah yang mu'min, anak itu Islam. Tapi dia tak jadi Islam kan ibu bapanya yang mendorong mendidik jadi agama lain. Tak kira anak orang Islam lain pun sama. Jadi Nabi suruh ke orang ibu bapanya, bukan cikgu dia, bukan kerajaan, bukan polis, yang paling pertama jawab mokok SD. Siapa yang kata? Rasulullah yang kata. Ibu bapa paling bertanggung jawab. Bila anak kita masuk, jangan salahkan orang lain, salahkan kita sebagai ibu dan kita sebagai ayah. Kita kena masalah diri lebih banyak daripada kita menunjuk jari kepada pihak lain. Siapa yang kata? Rasulullah. Jadi kalian terlihat apa? Nabi sebut ibu bapa. Bahawa Yahudani, atau Nasrani, atau Majisani, ibu bapa lah yang membentuk anak, sama ada cenderung perangai Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Tengok pendidikan. Siapa yang mendidik? Yang disebut bukan cikgu sekolah, ibu bapa. Yang mendidik anak-anak. Anak-anak adalah ujian Allah yang kita kena anggap, walaupun dia ini amanah, walaupun dia ini suatu kurniaan. Di samping kurniaan yang sangat besar, satu aset modal yang paling besar untuk pembangunan kita sampai bila-bila, dia adalah fitnah, ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana uji kita. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta kamu, anak-anak kamu adalah ujian. Wa anna Allah 'indahu ajrun 'azim. Jadi ujian ini kita tengoklah, kerana uji kita ada orang agama 10, kadang-kadang 15 anak. Ini ujian apa? Kadang-kadang seorang masing-masing. Setengah lepas anak setahun seorang. Tak, jadi lepas tahun seorang lepas setahun. Tak berhenti dia. Rezeki Allah Ta'ala. Tak apa terima. Tetapi ingat ini ujian Allah. Ujian Allah. Kita tak boleh kata hanya orang-orang al-wahnya orang-orang mesej itu lah mana-mana. Kita nak semua kita soleh. Ini dengan didikan yang terbaik. Baik, kita kena anggap muslim-muslimah sekalian, rumah kita ni adalah sekolah pertama kepada anak-anak. Rumah itu sekolah. Lalu mana nak jadi rumah ni? Pusat pendidikan. Sekolah pendidikan.
Abi Thalib radhiyallahu anhu karramallahu wajhahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum ala thalathi khisal hubbi nabiyyikum wa hubbi ahli baitihi wa ala qira'atil Qur'an. Nabi kata ajarlah anak-anak kamu, yaitu auladakum. Domikum ialah ibu bapa, sebab anak-anak kamu. Kalau anak orang lain jadi Nabi tuju pada ibu bapa hadis ini. Ibu bapa kena ajar, didik sendiri anak-anak mereka. Cintakan Nabi, cintakan keluarga Nabi, dan membaca Al-Quran Karim. Mari kita tengok bagaimana masa atau bila kau bermula pendidikan. Dia berusaha seawal mungkin nak mendidik anak pralahiran, masuk dalam kandungan ibu, kena didik. Kemudian kita buat pula kelahiran umur kosong. Bergantung tak lama saya kosong, tak situ didik kan dengan baik ada azan sampai umur 2 tahun. Kemudian umur 2 tahun sampai 4 tahun ni dia ke prasekolah. Dari umur 2 tahun dia mula mendidik, boleh mula mengajar. Umur 2 tahun ni berhenti nyusu sampai 2 tahun. Dia berhenti, kena berhenti kan nyusu sempurna. Dari semua mazhab nyusu ini menarik sekat 2 tahun, kecuali mazhab anak ni kata kalau anak laki nyusu sekat 2 tahun setengah. Lepas tu wajib kena berhentikan anak nyusu. Cobalah ada benar bola bunyi itu ataupun dia dakwah baiklah yang tengok tak sisa susu. Maksudnya kenapa dihentikan nyusu? Supaya dia dimasukkan sekolah. Sekolah mana ilmu anak umur 2 tahun? Tak ada orang. Sekolah kita, apa kita? Kalau kita sekolah juga tak ada orang di sekolah ilmu anak umur 2 tahun. Kalau tempat asuhan kanak-kanak, tempat jaga anak adalah, tapi dimasukkan di sini ya. Prasekolah awal rumah kita ialah sekolah. Ada kita nak jadikan begini. Kemudian hari jadi terima saya 4 tahun sekolah pasti, tadika 4 tahun yang menantang. Kemudian sekolah awal 7 tahun 8 tahun. Inilah anak dasar yang kita tengok. Pendidikan, bagaimana yang dimaksudkan pendidikan dalam kandungan? Dalam perut mak ni kena didik kan? Mak mengandung itu didik kan? Begitu juga ayah dia, suami didikkan anak. Rasulullah SAW telah bersabda yang maksudnya sesungguhnya setiap manusia dikumpulkan kejadiannya dalam perut ibunya selama 40 hari sebagai nutfah, 40 hari sebagai alaqah, selama itu pula sebagai mudghah 40 hari juga, 3 kali 40 120. Kemudian Allah mengutuskan malaikat untuk meniupkan roh ke dalam tubuh manusia yang berada dalam rahim ini. Maksudnya pada hari 120 masuk 121 kan? Umur 4 bulan saya dah pasti dah ada roh. Jadi artinya pada akhir 40 hari yang ketiga, akhir bulan keempat, umur 120 hari dan kandungan, bayi sudah lengkap dibekali dengan nyamuk. Menurut kajian sains, sejak awal bulan kelima, masuk awal bulan kelima, 4 bulan lebih, bayi dan kandungan sudah boleh mendengar suara-suara dari luar, sehingga pendidikan sudah boleh dilakukan. Dia cek dengan kajian sains sekarang boleh dibuat suatu kajian yang lebih mendalam. Bagaimana dari dia anak dan kandungan? Dan yang akhirnya dia buat program himpunan ibu-ibu mengandung. Daripada 4 bulan hingga 2 bulan. Tak ingat dalam kantin kena biji. Himpunan ibu mengandung, dia telah himpun orang untuk kunci mengandung ni, anak ni pendidikan. Lagu mana? Telah masuk pendidikan mula-mula pendengaran Quran, ambil contoh mereka Quran tak perlu antara pendidikan dia boleh dengar pasal jalan. Kalau orang marah dia tetap muzik, sebab dia nak anak dia
yang Al-Quran, di mana deria pertama yang berfungsi ialah deria pendengar. Deria dengar adalah deria pertama berfungsi pada bayi. Jadi yang digaji oleh barat sama dengan Quran sebut. Kita baca surah As-Sajdah ayat 9. Tsumma sawwa wa nafaqa fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Kemudian Allah menyempurnakan badan tubuh manusia zaidah janin yang sempurna dengan semua anggota-anggotanya dan meningkatkan roh ke dalam roh ciptaannya, dan dia menjadikan bagi kamu pertama sekali mendengar. Mula-mula bayi tadi dalam perut mendengar. Dari yang pertama ialah mendengar. Sebab itu boleh kan kita pendidikan mula situ kan. Dia dengar. Kalau dari yang punya tadi apa? Lepas mana kalau dia boleh tak lama kan? Udah bayi. Lakukan ni dia tak boleh apa punya kan? Kalau boleh buka mata, tenang kan? Lepas 40 hari, barulah kita buat ni dia bayi. Yang dia boleh buka mata. Nampak? Itu juga hati ataupun apa yang dia boleh fikirkan. Sebab itu kita bagi kewalaupun kita hati. Tetapi tak ramai yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas pemberian penglihatan, pendengaran, penglihatan dan hati. Sedangkan ini adalah deria yang sangat penting kepada manusia. Baik muslim muslimah dan hadirin sekalian, lepas 9 bulan ini bayi akan dilahirkan biasanya. Maka sebaiknya pendidikan pertama semasa lahir ialah azan sebaik saja lahir. Kena suami itu di hospital, ini nak beranak untuk lagi tenaga, jangan takut. Sebab dia kena sambung sendiri. Sekarang ni dia itu dirawat dan yang membenarkan. Itu nak mengegai dia mati mana untuk lagi. Mari, isteri kamu nak salih tadi. Jadi kita boleh tengok dia sambung sekali ni kan. Kemudian dia buat balik dia balik ambil duduk. Jadi nazar sekali masih ada. Ada suami yang tak pandang azan, mungkin tak di situ, tapi saya dah jumpa. Dia sekitar seorang bapa menangis di tepi sekitar. Saya tanya dia apa? Dia kata isteri saya bukan. Apa menangis? Oh dia menyanyi. Apa? Misi surga tak pandang. Mau jadi misi surga, misi surga kan dia. Malu juga dia. Untuk tak pandang. Bini mana? Ya. Oh bini mana sama boleh anak, tapi nak tak kapan. Jadi azan supaya sana lahir. Bukan supaya macam di masjid. Supaya orang bersuara tidak. Sekadar nak memperdengarkan lawangan kebesaran Allah kepada anak supaya saja lahir ke muka bumi. Yang kedua, kita nak mendidik juga anak dengan bertaklim, dengan orang yang soleh di hari pertama lahir atau hampir dengan dia kita kadang-kadang keliru bertani dengan bercukur atau berhakikah. Dia campur sekali. Dia buat ngekor tani sekali dengan ngekor hari bertujuh. Itu ada kekeliruan. Yang sepatutnya tani seawal mungkin hari pertama. Bukanlah kita pekor, kita hadis semua menyebut hari pertama. Bertani ialah hari pertama. Yang cukup ngekor itu hari ketujuh, tepatlah atau lulusan, tetapi tani ialah hari pertama. Hari pertama. Sebaik baiknya lagi, kalau kita tak boleh buat sendiri, itu lebih afdal. Suami kena belajar sikit cara tani anak. Tani anak. Syarat sol, jangan isap rokok, surga aku. Kalau isap rokok, kena saya lain. Tak suah aku rokok, reaksi. Jadi, kan, rokok lah. Jadi, di hospital, setelah azan, kita tahlilan. Tentu kita malu. Dan dia tahu, kita 5 ayat. Kita rasa putih, kita baru.
berkreasi lagi. Bagaimana? Sepatutnya tentu dari sini berperan memberitahu hasil azan akan tani kan anak-anak. Bukan suruh tani, belum kotor tipu, dia gimana? Kotor tipu tak itu. Tani kotor ni, tak boleh pula lah. Tani itu iman, tani dengan ustaz, betul. Boleh ayat sendiri pun boleh. Yang kita, wataman putih ya tani. Tak nak kita mengayak, tak payah lagi nasi lagi, tak payah lagi buah sapi lagi. Bawa tanah putih cukup. Ada tani. Memperbaikkan nama mereka untuk anak dan selalu mendengarkan nama Allah. Sebut istighfar Allah, la ilaha illallah. Ajak dia mengucap. Sebelum dia bersebut nama Umi, Abi, Ayo, Mo, Jid. Tak, dia sebut nama Allah dulu. Bagaimana boleh kan? Dengan pendidikan. Siapa yang mendidik? Ibu dan ayahnya. Tiap-tiap waktu sebut. Tumak dia tengok Allah. Hati-hati itu. Baca basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Siap kali mengambil untuk anak bismillah. Nah, kalau sekarang kita sangat bimbang anak-anak dilingkungi dengan berbagai ancaman-ancaman. Bukan sekolah zaman itu mula. Zaman itu 70-an ke mula. Main cok, main cok gitu ya. Tak pernah waktu. Zaman ini main pun waktu. Main touch screen, hidup dengan IT, internet, information technology, zaman globalisasi, dunia terbuka. No, boleh lagi. Gitu, ikut nak tengok, ikut nak dengar, ikut nak main. Sangat mencapai. Sebab itulah pendidikan anak-anak mesti diperkasakan, diperbetulkan semula. Apa yang tersilap, apa yang kurang, kena berkemaskan balik. Jadi kena ya kepada isteri-isteri atau isteri kita kalau soleh. Bismillah, kita sendiri pun Bismillah, ambil doa. Jadi pun di dalam Allah. Walau insyaAllah dia akan selamat. Baik, kita nak tengok ini. Apa maksud ini? Dan kita menyebut Wadahniku hadiyun nakawiyun karimun syuri'anil mawlud akibat wiladati. Dia merupakan sunnah Nabi disyariatkan kepada bayi semengiriki kelahirannya. Maksudnya talyinun amrati hatta tasira ma'i'atan bahaythu tubtala wa yuftahu qabul mauludi thumma yudlatu hanquhu biha ba'da wiladatihi aw qariban min dhalik biwad'i syai'in min hadhihi al-tamra 'ala al-isbi' atau usbu' wa tuharraku yaminan wa shimal. Maksudnya kita melembutkan pertama kulit luar lembut pertama, kemudian kita kena kunyuk dengan kunyuk sebab telah musuh lembut. Sebab tu tahu kisah bapak kan? Tak, kunyuk macam campur air. Kunyuk sehingga dia bercampur dengan air menjadi lembut. Kemudian kita ambilkan. Buat ambil sudah dikunyuk nanti letak di jari kunyuk, di hujung jari kunyuk. Dibukakan mulut anak-anak. Pasti bukan macam ini dah. Tak tertipi sebelah ni. Kalau apa yang buka, jangan buka tengok. Aku tertipi. Bayar buka. Kata buka juga ni nak rumah. Gitu. Nak suasa orang tengok. Buat gini. Dia buka mulut. Tak payah cepat. Buka mulut. Ini sekiranya anak kau lahirkan. Itu kenapa? Kemudian digosokkan gelani kanak-kanak. Ambil pertama, sahabat pelani. Jangan bodoh macam ni, luar dia. Diletakkan di gelaninya selepas kelahiran ataupun tak jauh dari tempoh kelahiran. Lepas dia jangan paling mudah, jangan sampai setahun. Ada 2 tahun pertandingan. Tengok-tengok 2 tahun pertandingan. Anak satu kalau dibanding kita ni, ingat anak kecil asal pandai
dia desa. Kalau kita juga berkali desa, yang desa. Mana bos lagi, paling banyak 3 kali. Atau bos sekali cukup dah. Dia desa pertama yang mencampur dengan air. Ini untuk membuatkan mulut dia ataupun anggota lidah, gusi untuk dia menyusu dengan lebih sempurna dan mudah menumbuhkan gigi. Sebaik-baiknya ayyamu nabi mani tasawwuf yang tasawwuf taqwa. Wassalat, sebaik-baik yang bertani ini orang yang bertakwa, orang yang soleh dengan berkat. Kalau tak saya ada tamak itu, jangan jauh sana. Sebaik-baik sudah dia menyusu, mana sebablah sebaik-baik apa? Azan ahli Islam, ahli sebaik-baik. Dan doakan dengan berkat. Kama sabata fi sahihain min hadis Abi Burdah an Abi Musa qala wulida li ghulam fa ataitu bihi Nabiy sallallahu alaihi wasallam fasammahu Ibrahim. Jadi Abi Musa kata, saya dapat anak, saya bawa anak, bawa ke mana? Lalu Nabi namakan Ibrahim dan baginda mentahnikan Muhammad bin Tamr. Wazar al-Bukhari, dasar Bukhari ada tambahan. Wada'ala bil barakah. Dia doa, Allah barik hadal maulud. Ya Allah berkatkan agama ini. Wada'fa'amu ilayya. Ikul lepas kami tak terima tadi doa bismillah kepada air. Wa kana akbar waladi Abi Musa suluh. Coba ini. Artinya mengunyahkan kurma penuh bayi yang kamu lahir dengan cara menggerakkan ke kanan kiri secara lembut. Kesunahan. Di busi-busi dia. Kemudian step yang keduanya kita kunyah. Kunyah. Kemudian bawa suat. Itu kena tak tadi boleh. Tak tadi untuk kubuan. Ada kunyah. Kemudian baca doa sebab pada kanak-kanak itulah yang sepatutnya. Baik, kita tengok hadis Nabi mengenai tani. Berasma bin Abi Bakr As-Siddiq ketika ia sedang dengan Abdullah bin Zubair di Mekah, ia bergerak keluar daripada Mekah ke Madinah dan keadaan hamil, hijrah hamil. Tak sampai boleh, sampai ni. Ada perjalanan ke sini ada buka. Di sana aku melahirkan Allah hijrah dan keadaan nak berang masuk esok kahwin. Orang sampai ubah penganut sini. Inilah sahabat yang berkorban sama agama. Asma binti Abi Bakar. Baik. Dan di sana aku melahirkan. Kemudian aku mendatangi Rasulullah. Lepas penganut wakilan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meletakkan anak di pangkuan beliau. Nabi kami tak tadi sepatu sunat tak tadi. Beliau minta kurma. Nabi kata bawa kurma. Lalu kunyahkan. Dia kunyah dan melukapkan yang
apabila kita kosong ya, sunat buka umur tu cepat berjalan. Ini anak-anak tadi sebaik saja, dia naik dia kembali cepat segala. Cepat segala. Biar buas dari sini sana, biar buas nafas kalau masuk ni, cepat segala. Baik, kemudian menetapkan nama yang baik. Tak nama yang baik ini sebabnya mendirikan. Carilah nama yang terbaik. Sama dari Quran Fatih Ali tadi, Abi Musa tadi, itu hari pertama. Ada hadis tadi Abu Jawab letak nama yang ketujuh. Maksudnya jangan lebih 7 hari. Mesti ada nama. Kamu mikir sendiri, mikir nama saja 40 hari, 10 hari. Jadi nama ini sebagai doa. Inilah yang terbaik untuk nama anak-anak. Jangan nama-nama yang ada makna yang buruk ataupun yang menggambarkan makruh. Ada nama-nama yang makruh. Nama bintang, nama matahari atau makruh. Jadi kita letak nama-nama yang baik. Ya, sebaik-baik nama ialah Abdullah dan Abdul Rahman. Sebaik-baik nama Abdullah dan Abdul Rahman. Dan sebaik-baik nama juga Muhammad. Muhammad ada Muhammad depan. Itulah menandakan ayat yang dia tahu kaedah Nabi panggil Muhammad, panggil Abdullah, Abdullah. Oh ini kan nama namanya Abdullah panggil lo. Abdullah jadi lo. Jadi nama Allah jadi lo. Harus lain ya. Jadi me. Ini ada macam ni. Kalau Muhammad, mak ya ada. Tak tahu ni kita panggil Muhammad. Nah, Abdullah. Tak tahu kita jadi doa. Doa ni lah tarbiyah pendidikan. Jadi kita mau lagi. Aku panggil kau pada anak aku. Nama macam ni panggil juga. Tengok cek mana balik minum tengok ni. Kenapa pengajian tu ni? Jadi doa apa tidak ni? Bagi nama anak dia jadi doa. Dia ada makna baik-baik. Kalau makna tak jamin lagi, mudah. Isi orang di pejabat agama untuk tukar nama. Kenapa tukar? Kami banyak tukar nama zaman-zaman yang tak jamin. Tempat kita ni banyak nama Abdul Mana, itu tak jamin. Tukar nama. Kemudian nama-nama yang ada Quran. Dia ingat makna jamin. Nama ada yang bernama Hawiyah. Hawiyah, neraka Hawiyah. Siti Nur Hawiyah. Cahaya Hawiyah. Nama. Bunyi jamin dari mana tak jamin tak ayat. Jangan tengok cek nama itu dengan makna dia sekali. Kita tidak nak jadi nama tidak ada makna. Asal yang boleh sebut pun ada. Pasti campur-campur dia. Ayat nyamuk, ayat nyamuk, saya kata dah, mau nama Mazda, dia pecah jadi Mazda, anak Mazda. Ayat nyamuk, ya iya, mau nama Mahani, ya Mahani. Oh macam-macam, kata dia tak yakin, tak ada mana, cari ada mana, sebagai doa, jadi doa. Jadi ada nama, misalnya. Anak mau nama tak kata ada nama mungkin jadi Amerika, Lembo, dicampur-campur, salah kan? Jadi antara tanggungjawab yang mau mendidik anak ialah memberi nama yang baik, cek boleh nama. Tak sakit polis tak, ini nama paling mau nak panjang nama paling mau kali, tapi mana persedap. Ada kamu saya nama Zani yang mana pun zina. Ada bernama Mazni yang diroboh. Dulu ada penyakitnya Mazni, yang Tuhan Mazni. Jadi mau ayat itu ni bernama Mazni, kata orang Mazni. Tak boleh, tak contohnya. Jadi banyak kita cari. Zila, nama-nama. Kita boleh tengok dari sekarang nama-nama yang kita, nama-nama yang makruh. Ada juga nama-nama yang Nabi langgar. Kita nampak dia boleh.
Kata satu bahagian daripada lembu, sebaik-baiknya kambing dirilah sebaik-baik. Untuk anak laki-laki sebuah-buahnya seekor kambing atau seekor kiri-kiri. Anak perempuan pun gitu juga, seekor kambing atau seekor kiri-kiri. Kalau kita ada kelebihan ada kemudahan, anak laki-laki Abdul itu ekor. Di bulan disyahkan itu. Anak bulan itu ekor. Tapi Nabi buat seekor ya. Nabi mengimbau untuk Hasan seekor, untuk Husain cucu dia, Sayyidina Hasan seekor, Sayyidina Husain seekor, bukan dua ekor. Nabi nak bayarnya boleh seekor. Kamu iman kan? Bulan yang nikah tadi, masa tu kena tani kan? Tak tani siap tak? Masa tu kena cukur, tak cukur siap tak? Masa tu mana ramai kesyukuran, kerana selawat lah untuk memperdengarkan, untuk rasa terhibur, syukur, tak ada masalah kita nak selawat. Tapi itulah dah. Kemudian kita nak tunjukkan anak-anak kepada orang soleh, dia jangan pada baca doa, tidak di salahnya pakai pusing tak pusing. Orang sabar kok jangan doa mai dulu jangan kok tidak tahu jangan doa ya kata bila orang soleh karena sudah mana pusingnya. Sebab itu juga asal orang bersungguh ni bukan Allah semua kan. Oh itu kata iman tak lupa apa. Oh jangan sambil dong. Bukan sejalan saja. Sambil kita selawat juga dong. Tapi carilah orang-orang yang sepatutnya berdoa kepada kita supaya doa dimakbulkan. Mengajar menghafal Al-Quran. Baik, umur 2 tahun ni kita bawa mengajar anak huruf dulu. Alif motor dulu. Jangan ajar lagi ABC jangan. Jangan juga. Sebab kita buat kajian dan ramai pada masing-masing buat kajian untuk huruf di kalangan pada sekolah tengah masih ada 30% di Malaysia. Tidak ada 1, tidak ada 2, tidak ada 5 boleh baca Quran. Dulu 30%. Tapi tidak ada 1, tak boleh baca Rumi, tak ada tak. Dan ada 1 boleh baca Allah boleh baca. Maknanya ada kata kita alpo ataupun tidak diberi penekanan kepada proses belajar Quran, belajar Jawi akhirnya itulah sepatutnya jadi orang tahu ini. Dah alih apa belajar huruf tu dia benar mesti. Olah jadi mesti. Nak beli apa dulu? Beli media dia atau gambar-gambar ni alih kotor siapa ini? Ajar belikan data huruf Al-Quran sengaja doa makan mahaliat 3 tahun. Inilah kita beliau anak-anak biar dia boleh baca pertama 4 tahun dia tak ada baca pertama baca Quran 3 tahun dah beli rahab beli Quran beli kais majian dia ada berapa anak-anak tadi. Kemudian saya nak tekankan setelah itu kita kenal Muhammad yang tahu rasanya dalam memasjidkan anak-anak. Memasjidkan bawa dia boleh kasih. Sekarang kita tahan mesti mak sekalian kita wajib sekolahkan anak-anak. Itu boleh bahagia. Tapi orang Islam masih lama yang tak faham. Kita yang wajib memasjidkan anak-anak. Mana memastikan anak-anak melalui proses permasjidan, proses pentarbiyan di masjid. Sejak dia mau tahu boleh bawa. Mau kita boleh bawa dah. Sebab dia tahu ni tak kecil dah, tak akan tembok dah. Kalau layak boleh dia dah. Nah, dia dah. Jagoklah, jaga sedikit sebanyak tak apalah, jaga anak-anak. Ramai bapa ini menyempurnakan anak-anak mereka tapi tidak memastikan mereka memisahkan pendidikan masjid dan sekolah ada satu jenayah besar dalam proses pendidikan anak-anak. Umur kita hari ini bukan sekolah kecoh-kecoh. Kalau sekolah pagi jatah, hari kami petang jatah, jatah 3 kali sehari sekolah sanggup. Tak, sebab anak ke sekolah. Tapi nak datang ke masjid, tak kalau kita tak pergi juga. Nak datang mana? Kalau kau mana tu datang ke masjid? Belum. Datang ke semaya kau dia pilih. Bisa kaya mana pun. Ada yang tak jadi anak-anak di masjid. Kadang dia bapak. Kadang-kadang dia sendiri kau. Jadi kita berapa? Memasjidkan anak-anak anda wajib. Wajib. Hari ini lama remaja-remaja tak minat ke masjid. Kenapa? Karena dia tidak dididik
masjid nanti akhirnya dia lihat dengan masjid. Nah, dia tak jadi kata titik, tak jadi. Sama tubuh pasti mana? Terkadang ada itu orang masjid, ada kan? Ada. Oh, kajian lagi, belum kajian lah buat dan kajian masjid loh. Tapi kadang dia tak ada lagi belum kajian, tak masih untuk pak mati. Nah, pak mati bawa mati. Bagaimana boleh kata wali tak masjid semayangnya? Nah, jadi itu proses permasjidan mulai umur 7 tahun. Jangan kita pisahkan. Nah, biar kita berbolak-balik bawa anak ke masjid, insya Allah dia akan besar dengan baik. Bapak mengajar anak perkara berkaitan solat, cara solat dalam hidup. Nabi kata, muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'i sinin, wadribhum 'alaiha wa hum abna'u 10 sinin, wa hum abna'u 10, wa farriqu bainahum bil madaji'. Wasabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suruhlah anak kamu bersolat ketika mereka berumur 7 tahun. Suruh. Supaya itu, mama supaya itu. Nah, saya supaya itu, ikutlah sebut nama kita. Pukulkan mereka sekiranya meninggalkan salat ketika berumur 10 tahun. Asyikkan mereka ketika itu laki-laki perempuan di tempat tidur. 10 tahun ini subuh-subuh, tempat tidur subuh-subuh. Baik, bapak langsung ada saya. Bapak kali sekali masuk. Setiap waktu 5 kali sekali. Sampai subuh-subuh, sampai subuh-subuh, sampai asar. Gak lebih sedih kalau yang simak sekalian. Kita terkejut apa boleh? Tanya kapan itu kalimu. Tadi kopi ini gitu. Oke, mau kita. Anak saya. Kita sampai mana? Tanggung jawab. Ayo memastikan anak saya. Dan suruh saya. Pihak anak saya. Gampang anak dipukul karena tak saya tak ramah. Tak ramah. Nabi kata harapan kali umur tak ada hotel kantor dari umur. Tujuan punya anak kalau tak saya. Punya anak tak saya. Yang tak punya dia tinggal mau sekolah. So, mai dah. Asal kan apa yang seperti? Ini tak saya. Dah mau sekolah dia tak saya. Bahkan kalau saya tak saya. Apa yang seperti apa? Dia tak boleh. Esok kita tanya, mari subuh saya ada, zam ada, asar ada, maghrib ada, bisa main subuh, zuhur, asar kita himpun. Memukul anak tak semaya setiap waktu itu. Tak semaya zuhur punya asar, tak semaya asar punya asar. Kalau tidak dosa, mau buat istighfar. Tadi tak ada subuh, orang tadi tak ada doa, asar tak ada zuhur, istighfar salah dosa ni. Kita kalau kita pukul kerana tak saya, dosa itu apa tadi? Kita ni himpun, kita ada kita begini jami akan siwa. Himpunan hukum mendidik anak-anak ni. Dia sebut apa? Cara memukul anak tak boleh himpun, tak boleh pukul anak tempat yang bahaya. Kalau kita buat insya-Allah dia akan jadi. Tengok ni pendidikan di rumah, masjid, sekolah, pusat pengajian, masjid, berbalik. Baik, tempoh semua selama 3 tahun. 7 ke 10, 7 sampai 9. Dah, 7 masyarakat, sampai 9 ke 10. Jumlah hari, dah, kali-kali 5 kali sehari, kali seminggu 35 kali, kali sebulan 150 kali subuh saja. Kali setahun sekali 35 kali. Kali 5 setahun 1770 kali subuh. Kalau kita waktu itu kewajiban kita semuanya, rentik semuanya. Kalau dia waktu subuh, sebab dah hampir 1000 kali. Kalau 3 tahun, umur 7 tahun, 8 tahun, subuh saja. Kalau tak buat, kita subuh. 3 tahun dia 1000 kali 5.310 kali kita subuh. Oh, istri semuanya. Kenapa sekarang ini kajian dibuat 80% remaja lagi tak cukup supaya dibuat 80%. Oleh Pak Kaji dari sekolah dulu. Hari semai subuh tu betul. Semai semua asal. Ada mana ke subuh tak boleh.
semua saya ini masih saya. Katanya apa yang dipakai ya? Masih kalau paling ngaji aja. Terus saya malu, oh tidak sungguh, anak saya begitu. Saya tak sungguh, no. Ya sungguh. Kata saya tanya, so apa kali saya? Sungguh. Alih apa kan? Ini dah. Sungguh, ini dah. Bang, ya sungguh. Betul. Kata tidak sungguh lagi, sungguh ini dia lagi. Terlalu sungguh. Ada sama-sama mesti ya supaya ambil peranan. Ayo dengan mohon bapak. Kalau ayah tak ada maksud. Nah, kalau yang besar pada abang dia boleh memain 3 kali, 10 kali. Wajib mesti keren lihatnya tunaikan semuanya. Ini nak suruh tidak setiap daripada awal. Jelas saya kira kita kena layak pada anak sesuatu yang semaya lebih besar daripada zina daripada membunuh. Semua semaya dilanda oleh Allah, dilanda oleh mereka binatang seorang layak pada anak. Tak semaya ini menata kesumpah. Kalau lu mulai kecil dan pakai sumpah pada tak semaya, pak menata lemon. Aku tak apa, lu tak semaya, lu bego tak masuk. Sudah tak kakak, mana le, pakai aku naik lu. Mau ni orang, pakai lagi, pakai kereta ada, semaya tu, boleh pada. Lu bukan, cuma kita tak dengar. Tak semaya. Bukan tak semaya. Pakai yang kita kalah, campur kan. Pakai yang ni mau tak semaya. Minat suruh lu buat api ayat di kanan kan. Dia nak oleh rumah yang dia pakaian, laknat dia, makanan, laknat dia, azab yang boleh tumbuh pada masa neraka sakar, wel dan gayur di 3 lukan kok dia tak bayar. Bahasa kepada orang tak semaya dengan salah menyebabkan keras hati dan punca kepada segala maksiat yang kemungkaran. Tengok anak-anak tengok penuh berumur sebagainya mulanya apa yang semaya. Kalau semaya itu kepada insya Allah dia semaya. Utama yang ketika semaya. Utama sih di sekolah ini. Itulah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nampaknya. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Surah Ibrahim ayat 41. Ini doa kesulitan semaya. Kita semaya, anak cucu semaya. Wahai Tuhan Mujilah dan orang yang mendirikan semaya, demikianlah juga zuriat keturunanku. Wahai Tuhan kami perkenankan doa permohonan ini. Nah, doa Nabi Ibrahim, semoga kita baca. Kita pakai pakai semaya supaya kita dapat kelebihan doa Nabi. Kita dapat jaminan bahwasanya dengan kita mendidik ini, insya Allah kita dapat mendidik anak-anak yang lain sehingga berjaya anak yang menjadi anak yang soleh. Kita tengok budak kita ajar kecil dia boleh belajar. Sekarang kita tak ajar kan? Tengok budak. Jadi kita ingat.
Oh, benar. Boleh kali-kali mulanya ada begini. Baik, saya buka ada soalnya satu soalnya dengan ini yang kita ni. Ada soalnya. Pak Tani tadi Pak Jumbo Pak Ngeko ada Pak saya tentang tadi mereka sangat. Ada soalnya satu dua boleh tanya seperti mereka tanya kerja. Dah lewat sini kita apa dia? Ada polisi yang depannya. Kalau polisi yang apa? Ya. Bahagia itu ada lebih dari kami sektor. Mana? Kita ekor ada lebu dia kan? Tidak kami sektor itu ada lebih baik. Lebih baik kami sektor. Lebih baik kami. Dengan usaha Kami nanti. Kami nanti lebih baik kami. Yang lebih lama kami nanti semua ini tahu dia suruh nah awal agakmu jadi dengan kami buat apa untuk kamu agakmu atau kami dan banyak agak tapi dia tengok kepada nyamuk tadilah nyamuk ada nyamuk kami yang mau 2 tahun jadi nyamuk itu sangat banyak yang mau 2 tahun nyamuk ini bagus tak. Tapi kalau sama ngomong buat atau B, yang pada kalau sama ngomong atau B, kalau misalnya baru cukup ngomong atau kami, tengok pada nyamuk. Bahkan dia ditanya memiliki satu bahagian itu, dengan seekor kami itu gini, atau kami itu gini, sebab ini satu nyamuk itu. Kalau satu bahagian itu, bagi tujuh, nyamuk itu juga tujuh. Tapi kalau saya lembu dengan seekor kami atau seekor lembu, tak boleh lah. Ada salah. Bagi soalan. Ada lagi soalan dengan ekor ni atau petani tadi. Atau kita tadi musim jauh ini, kita ini juga disunahkan Allah. Baik-baiknya kita ini sebelum meminta Allah, kita tahu ini semuanya, suci mulai. Jadi yang kalau budaya orang kita ni tak lagi. Pak tidak ni ke dah bini mereka ambil kamu lagi. Tak nyamuk. Kamu. Kalau sama nyamuk. Kamu nyamuk. Sebab dia biri-biri ini dia biasanya daging lebih banyak sama daging lebih banyak dan setengah orang ini mungkin biri-biri tadi. Kalau dia banyak sebab dia ngomong sebab awal ada daging lebih matang dalam menurut daging lebih banyak. Jadi dipandang kepada daging lebih banyak bila sambung kerana daging berbedanya bersama daging sebab dengan tujuan buat jamuan. Kalau dah ngomong sama tengok daging dulu. Daging ini sekor kambing tiba-tiba dia program. Cuba omongan atau mula pilih-pilih ini omong 2 tahun tiba-tiba 7 program. Allah sebab boleh jamu lama. Dia tengok boleh jamu lama bersama umum dan juga sama satu nyamuk dengan satu nyamuk. Dengan jamu ke. Jadi itu pun saya sebut tadi masalah mana Allah kami dan ini khilaf dalam berbagai masa kita pun ada khilaf. Jadi penilaian yang paling lebih rajin dengan ulama tengok kepada mana banyak daging bersama dengan juga yang banyak daging yang banyak boleh menjamu selama orang lain. Ada kisah tadi selain ini kita nak kekor tak? Kita kata kita masih kan? Jadi kita nak tunggu bulan haji itu macam lama tak? Kita baca bulan asal baru haji kan? Jadi bulan haji bulan nak kekor tak? Lebih
tujuh mulainya. Ada yang tujuh, ayat 40. Kemudian ayat 21 disebut kita hari Nabi sebut. Dan itu sunnah pada sebut sama 21. Kemudian tanggung jawab Allah ini sama dia balik. Ngekor sama balik. Kalau sama balik, dia tak Allah 20, 30, tak ngekor lah. Kamar ngekor lah. Nah, jadi dia mengekor sendiri lah. Ngekor diri sendiri. Dia hadir Nabi ngekor diri sendiri lah, itu soal. Jadi disebut kita terfadil maulud itu. Jadi tahrij kebanyakan ulama. Sebut akhirnya hadis